maiya fuain ól, añí tuáñrare banaiyí de morot fuain dottún, morot fuain tuáñrar zomaire cánti dibolla. Ki dibolla? Ude cántir ati ekkán niki? Hotár mazé cánti diya foribo, illa izzotor mazé cánti diya foribo, somman diyar mazé cánti diya foribo, ibar monore fresh gorónor mazé cánti diya foribo, camir mezajore buzi zana foribo. Keén hoó? Camittú guccá uiththé dóile, guccá iín keéngorí lamedde torika yián buza foribo. No buzí ya? Cami guccá uiththé niki? Iba aró tezfata dhoilla ói zagói. Kiyór dhoilla? Toi ore guccá baribó né, oin dóribo né, nibibo de? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, camittú zodi guccá uiththé dóile, guccá no das. Etolla mazé kamarat goli, tui fresh ói kúcbac bola gai, camire tani ani zettór mazé bukot bazai loi, ibare kis diba, guccá fani ói zagói. Subhanallah. Rosule formaidde, kolob yián zodi nosto ói giyé, manúic ókkolor bóle gura córir nosto ói zagói, nosto ói zagói. ألا وهي القلب. Yián óilde kolob. Kolobor mazé bóle zor aiyé gunár duara. إن العبد إذا أخطأ خطيئة نكتت في قلبه نكتة سوداء. Allar Rosule formaidde, ettór mazé honó uggwá musolmanor maiyafua morotfua ekkán zodi naformani guná goijjé de óile, guná yiánor zoriya bóle Allah ekkán kolob dan goijjé de, kolobor mazé ekkán gunár dag fore. Kolobor mazé zodi dag foijjé de óile, manúic íbar kolobe tuáñre balair torof rasta dahái no faribo. Andár ói zaiboi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, illa kolobor mazé zodi zor aiccé de óile, ze honó sizor mazé zor aiyé de óile, mesal, luwar mazé zor aiccé de óile, zorore saf goríbar jinis asé, siz asé, bainna duanot loi zai fura di baijjale zor saf ó. Endilla ar hodin luwar zor saf goré de hodin siz asé. Kolobor mazé zor aiccé de óile, kolobor zor inore saf goranor zaga óilde ki ói fare né? Abdullah bin Amr bin As radiyallahu ta'ala anhu formaidde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لكل شيء صقلا. Rosule formaidde, ze honó zorore saf goranor hodin ala táke, ostro táke. Kolobor mazé zodi zor aiccé de óile, kolob zodi ofobitro ói giyé de óile, kolob yiánore zor saf goríballa bainna duanot zaile no faribo. Luwa saf goré de zor ín loi, siz ín loi, dholile guná zor no óibo. Allar nobi formaidde, musolmanor jomaat, hoçé zaile gunár zor saf óibo hoi fare né? إن لكل شيء ثقالا وإن ثقالة القلوب ذكر الله عز وجل. Ze zagar maze Kuranor hotá hoó, hádisor hotá hoó, Allah Rosulor zikir gore, ella zodi mojlisor maze giyé de óile, Allar nobi formade, mor ummotor jamaat ól, tuáñra ókkole zar códe zar bole saf ói zaibo. Subhanallah. Ei hísabe aijja añára odot bout táki baade yó, góror bútore bout táki baade bisar hái mari, azan fúnile añára mosóitot ai nomás fori no fari. Kiyá? Haron añárar ontor kolb ziyán asé yián zora giyé, yián de asé búta ói giyé. Añárare nomásor torof aibálla cúzuk no de. Iman durbol ói giyé. Iman kiyá durbol ói giyé? Guná goitte goitte ze zagar maze iman táa fore, zaga yíanot iman asé de yían durbol, komzur ói giyé. Zar harone añára mosóitot aiyóre nomás fori no fari. Ó kolb inor zor zodi saf goitto mone hoó, Kuranor mojlisot aá foribo. Kuranor mojlisot aile aró ki laf? Allar nobi formadde, ما جلس قوم مجلسا يذكرون الله تعالى. Ó zogotor musolman bái ókkol, Allar nobi formadde, zeén uggwá musolmanor logor uggwá zobanar maze Allar zikir gore, Kuran hádisor hotá Allah zaga zodi giyé de óile, ek nombor maze Rabbul Alamin nur banai de feresta. إلا حفتهم الملائكة. Sairó dakottún bole feresta aiyóre, boiyóre Kuranor hotá fúni, Kuranor hotá fúnde cúde onore, fara de alhamdulillah. Dui nombor maze, وغشيتهم الرحمة. Matár uore bole ekkán nuror sáya di táke, rahmotor, alhamdulillah. Tin nombor maze formadde, ونزلت عليهم السكينة. Tin nombor maze Rabbul Alamin Kuranor mojlisot aicce de manúic ókkole Allar uore special rahmot táke, Allar uore special rahmot. Kuranor mojlisot aicce de manúic ókkolore rahmot di nombor gorá. Ere ene no zai. Allare meheman gottór maze boniba sobse boro upokar ziyán añárar lai beci dorhar, yián óilde rahmot, subhanallah. Allar rahmot sára uggwá second basi tákon sombob no. Eilla rahmot, Allar nobi formadde, mor ummotor jamaat ókkol, tuáñra zodi Kuranor mojlisot giyó de óile, añí Allah Rabbul Alamin tuáñrare añár special rahmot loi meheman goijjum. Subhanallah. Allar rahmot beci dorhar. Ek Allar woli bole mara giyé. Hozrot Bayezid Bostami rahmatullahi alaihi alaihi mara zonor fore ek muride sópnot deké de, sópnot deké de, fusár lage de, "One duniyar maze beci Kuranor hédmot gorila, قال الله، قال الرسول beci foraila." Allaye onolla somporko kaim goijje. Ettolla añára mor muhtaram buzurg dosto, Bayezid Bostami bole de murid, Allah samne zettót maze házir goráiye. Allah tui bole de Bayezid Bostami, duniyattún añáre zai de ki loi aila zai? Ere sommaze ki loi aiccó? Bayezid Bostami rahmatullah alaihi bout boro Allar woli. Bout ki dai jano. Nomaz buli fare, rozar maze riya fare. Eén bábi ore bole hoó de Allah, tor hañse kessú ani no fari. Ekkán mucíla asé, yián Allah toufik, toufik de amar, سونا ہمارا، ایسا نہیں مٹانا، نام نشاں ہمارا۔ Toufik laiccé. Allah to toufik laiccé de. Mogor Bayezid Bostami, اذكر ليلة البدر. Bodor raitá ke yad goijjé? Hozrot Bayezid Bostami rahmatullahi alaihi bole din, buddibar táiye ek sinsinai, ek tórai hoó de. Ai, hoó de, tórai hoó de. Etún añára Rabbul Alamin yián record gorí laiye. Allah bole de Bayezid Bostami, toufik laiccé bole ar toufik duto bát gora no fare. Duto bát gora no fare. Tor amol ekkán kobul no, bekkún bekar ói giyói, bekar ói giyói. Mogor tor ekkán amol añáttu fosón aiccé. Uggwá bole dile sóore, cítkale hombolor bútore zaga dile, yián ore fosón gorí jonnotot dan goijjé, alhamdulillah. Bole mor muhtaram buzurg dosto, Allar rahmot sára añára uggwá kodom maron sombob no. Añára beggún rahmotor muhtaj. Ei rahmotor gañtti faibolla zodi mone hoó, Kuranor mojlisor maze aá foribo. Kuranor mojlisor maze aile Allar Rosule formaiyé, Allar rahmot di mehmandari goribo, alhamdulillah. Sair lombor maze sobse boro faida. وذكرهم الله في من عنده. Allah Rabbul Alamine Kuranor mojlisot aiccé de, manúic ókkol bole zon zon nam dóri dóri, ki banai Allah zibonor somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Tóile Kuranor laf no gubari ze Allah beggúnore somor kurbani di e Kuranor mojlisor maze aibolla toufik dan gorouk. Aijja alhamdulillah, yián ekkán Kuranor mojlis, hás gorí uggwá fua, gura fua zibá aijjó baleg eddo no, eilla uggwá bessúre bacca. Alhamdulillah, añár bái háfez sáb tará mehénnot gorí uggwá fua háfez banaiyé de, ze fuar fora eilla cúndor de, Dil thánda ói giyói añáttu keram tuni, alhamdulillah. E háfeze Kuran inor hoto dam. Kuranore somman dile, Kuranore kodor goille, Allah Rabbul Alamin zirottún bóle híru banai de, alhamdulillah. Kiyóre kodor goille ze? Kuranore zodi kodor goredde óile, somman dedde óile, Allah manúic ólore zirottún híru banai dise. Mokkar zominor maze zeéñtte Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore Kuran Corif nazil óiye, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fuañitta nomazor somot Kuran telawot goríto, ducmon ókkole foijjonto Kuranor hotá fúnibálla luwai luwai zaito, alhamdulillah. Din bodin zettót maze Kuranor uore iman ana, Rosulor uore iman ana bari zargói, Mokkar boro boro neta ókkol, tará ói netagiri no solibo de yián buzi fari, Mokkar maze uggwá mojlis goijje, mojlisor maze dú Mokkar juwan ókkol, tuáñrar bútore honnúa asó, ziba Muhammador holla aní dibálla, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor zodi holla aní di faro, Mokkar zominor maze sobse boro dami jinis óilde lal uth. Abu Jahal Utba tará elan gorí diyé de, ó Mokkar zominor juwan ókkol, tuáñra zodi Muhammador holla aní di faro, Mokkar zominor basa basa 100 uth diyum, 100 uth diyum. Hodún bóle ze? Ekku mattor tuáñ gorí zaibo de. Honikka sahas no goró bazi. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor holla aníballa zettót maze honikka toiyar no. Etór maze mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Umar bóle tiya dañai fariyó. Hozorot Umar ettó di bahadur. Hozorot Umar fariyó bóle, Allar nobire holla loibálla toiyar óiye, nauzubillah. Loiyé de, wada goijjé de, óite bóle gaar maze haf cúri giyé. Dhor dhor lar. Ratiya honikka hoi no fare, bút hánat goillé. Bút ókkolor bútore sobse boro bút óilde Lat ódde Uzza. Lat ódde ki ze? Uzza. Lat ódde Uzzar hañsé zai de, Lat ódde Uzza. Muhammador holla aindum bóli añí selis dóijji. Mogor añáttu beci dhor lar, tuáñra añáre kahalat goríba. Tuáñrattu honodin modot no sai, aziya modot sai, ekkena gorí ki goijjó? Modot goijjó. Ó musolmanor jomaat ókkol, etór maze mor muhtaram buzurg dustó, ze bútottu fana saibar lagiye, bútottu no bóle de Umar, zoldi no goris, duadi no goris. Ze Muhammador holla loibar lagiyós, ze Muhammador holla loibar toiyar óiyos, e Muhammade tuáñre zirottún híru banaibálla fottí din fuañitta tahajjudor nomazot Allattú dua gorir. Ó Rabbul Alamin, Islam dormo zodi duniyar maze félai de mone hoó, Mokkar maze dua Umar asé, uggwá Hattabor fua Umar, ar uggwá de asé Abu Jahal, Abul Hakam, Allah, tottú zibáre muhabbot lage ibáre tui hedayot de bóli. Ó Umar, Muhammador naib banaibálla tor Allah dua gorir. E Muhammador holla loibálla zoldi no goris, zoldi no goris. hoitté de? Bute. Bute mati fare né? Mata diba hoó. قادر قدرت داری، هر چه خواهی کنی. مرده را تو جان بخشی، زنده را بجا کنی. Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Umoror ekka ekka nicáye dórer. Tarfore zettót mazé wada goijjé, córom faibo buli, beinna óiyore thík dui zoroidor mazé toluwar gán loiyore bóle baire Rosulor tuwar. Hozorot Naim bin Abdullah rodiyallahu taala anhu namor uggwá sahabi. Ibá Umoror lot fai, yar age elan gorí diyé de Mokkar mazé uthi giyói. Umore Muhammador holla loibo. Kiyá hoó? Eilla uggwá beça duniyar mazé honó maye biyaiye né? Añárar nobir holla loibar de asé né ze? Mokkar zominor mazé uggwá bóle polowan accíl, boli, boli. Ki ze? Boli, boli dóre de, boli kéla, boli accíl. Itar nam Rukana. Ki nam ze? Namati. Rukana. Allar Rosul bóle guna baiyaní zargói, Rukana sóol sarar. Rukana Rosulore singel dekí, Rukana bóle, "Dú Muhammad, come here." Edike asó hoiyé de re. Ekká. Aiccé. Tui bóle nobi? Hoó de. Tái nobi óile kene de? Alé boli dóra foribo. Alé ki dóra foribo? Íte boli dóri zan de, íte Allah bahaduri goré de. Alé boli dóra foribo. Dóijjo hoótte. Ehón dóille faribi. Rosul hoótte eçé dóille no faribo. Tui zitile no dekibo, añí zitile maincé no debo. Ei hísabe maincé deke de eilla zagar mazé boli dóra foribo. Hoóde thík asé, aiyér de ailla. Rukana elan gorí diyé, "Ó Abu Jahal, Utba, Shaiba, Ubay bin Khalaf, Muhammad Allah dóra foribo. Muhammad Allah sólic dóijje de. Muhammad zodi bóle boli dóri Allah no fare, Muhammade hoódde hotá ín zibonot no hoibo." Allah wada goijjé. Ei hísabe aijjó to Mokkar zominor mazé añáre félai faijjé de enton uggwá morotfua nai, Muhammade no faribo. Tuáñra no dhoraiyó. Mor muhtaram buzurg dustó, manúic ókkol beggún kúci goríbolla, boli kéla saibólla beggún maçot aiccé. Etor mazé mor muhtaram buzurg dustó, Rukana bóle gaar mazé tel mazi, hosuwar kúli félai birbijja ói. Ó, fokoçe fokoçe logi, honó. Ítara mabudore. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, tuñí tuáñr Húdattún modot só. Hotá buzíyo. Añí añár Húda ókkolottún modot sai goi, nauzubillah. Húda uggúa no hoó, Húda ókkolottún. Uggúa gorí no faredde yó. Allar nobi formadde, Rukana, añár Húda añár máte asé, Allahu ma'akum. Añár Húda añár máte asé, modot sá no goríbo, saiya. Saiye, ite, saiba de ready ne, ready. One, two, three buli hoi. Ettór mazé ucól matá diye. Allar nobi sababik tiyari. Rukana Rosulor keñsa dóri. Rosulore engori felaito saádde lari no fare, subhanallah. Rosul ítar hálot sai uggúa fitkar maijjé ar daf gorí hódda dargúa felaibán felai. Allar nobi formadde, Rukana, tor fit hoçé sai sai. Tor fit hoçé? Hoóde ebar no fai. Ebar bóle ki no fai de? Manúic sózon asé de gúica foóila eggúa háiye né, eggúa massé. Foóila háiye de bóle de sút no. Yá óite asar eggúa háiye de bóle sút no. Hoóde no fai, abbar dóro. Allar Rosule abbar dóri ar eggúa de asar. Sinar maze boói ruzalla dór kana. Tor út hoçé asé bóle ebar. Ruga bóle dó bái Muhammad. Ar hudar lain ar mikká diye dóbo. Lain siri giyé goi, bolotu siri giyé, zuain siri giyé. Abbar ekká ciyar di bóle hoi. Tar hudar muúntu loi, nauzubillah, abbar fuza gorí lo. Cross, lain cross ói giyé de. Abbar ki dedde? Zuain gorédde. Hotá buzó né? Mobailor maze hoóde yá wefar lain siri giyé. Abbar kut mari no de né? Yá yó kut diyóre lain dedde. Bout hon baade abbar diyóre daf gorí felai. Allar nobi formar, dó Rukana, tor dóilla kuti kuti Rukana ailé Muhammadore felai no faribi, subhanallah. Eilla beça duniyait asé né? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu re budi uggwá diye sobok. Tarfore zettót maze zargói, Nuaim bin Abdullah fusár de, Umar, hoçé zargói? Hátor maze toloyar loi thík de za hoçé zargói. Umar hoór de, hoçé toçé no hoós, lamba matibi, baijja mari felaiyum. Hoó kiyá? Muhammad uggwá Abdullar fua Muhammad. Íte noiya hotá cúru goijjé, nauzubillah. Baf-mar dormiyanor maze juda ói zargói, fua loi baf loi sira ói zargói, cami istiri sira ói zargói. Muhammador holla loi holla dóilla de, nauzubillah. Hozorot Nuaim bin Abdullah hoór de, fua loi de na. Muhammador holla loi de no faribi, de no faribi. Ó Umar, Muhammador kolma tor górot foijjonto foóñsi giyé goi. Subhanallah. Óde ken añár górot foóñsiyé? Tor górot foóñsiyé mani ki ói farer né? Tor boin Fatema loi, tor boinor zamai Zaid bin Arab, ítara duizone Muhammador uore iman ani felaiyé, iman ani felaiyé. Ói ki? Ó mare, añí táite age ítarare loi. En hoi, suan firai diyé de ekká. Boinor zamai de góror ekká. Zaiyóre saá de góror bútore Kuran telawot gorér. Bismillahir Rahmanir Rahim. طه ما أنزلنا عليك القرآن. E sura Toha ibá telawot gorédde yián Hozorot Umaror demagot foóñsonor fúañti fúañti Kuran ibá illa uggwá muassor kitab de. Kurane bóle Hozorot Umaror kufurore wac gorí hedayotor fokas nur asé de ibá ontorot dhúkai diye. Fúnonor sáte sáte Kuranor nicá dóri félaiye, guccár justa óigiyoi, ragor matár maze lati mari doroza kúli, góror bútore boinor de boinor zamai, Kuran no asé ibá zibá zibá théngor tole luwai di. Umare fusár de, boin, fúnni Islam dormo kobul goijjós? Foijjó de kitab ibá bair goillé gor, noóile osubida óibo. Boine hoór de, noó, golfo gorí de. Fattara zine hoóis, fiça aijjó no di, diyum de, de. En en goitte goitte boinor de boinor zamaire mari, ettór maze loi asé gorí félaiye. Boine bóle, ettór maze de Umar, tui ze Hottabor fua, añí Hottabor maiya, tottú zeén bóle eén gorí faribi, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. توحید کی امانت سینہ میں ہے ہمارا، آسان نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔ Ói sina lagai de Umar, foijjé de kolma ibá firai no diyum. Etor mazé Umar dór, ar eto nicá de laiye, ragor matát ki hoói hoói no fari, Allar waste maf gorí di fela. Foijjé de ibá hanot aiyóre fúañti fúañti beci gom laiggé. Eilla ekkán modú asé buli hoói, iín to duniyar hono maincór hotá no. Ó bóut, añáre foijjé de ibá ekká dahá zana buli zettót mazé request gorílo, ettót mazé bóle de, إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. Hozorot Umar bóle de bái, ibá duniyar sadaron kitab no. Ibá Kuran hoó de ibá en uggwá Kuran, zibáre nafakor obostát fori no fare, dóri no fare. Subhanallah. Tui zodi Kuran ibá saito mone hoór, ek nombor or mazé fobitro fak ówa foribo, kufiri dormo bad di, Islam dormo kobul gorí fak ói Kuran súa foribo. تنزيل من رب العالمين. Ibá duniyar hono maincé fathaiye de no. Ibá óilde Allar torfóttun nazil goijjé de Kuran. Subhanallah. Ar muhtaram buzurg dustó, Umar ore zetót Kuranor nicá dórir, dóitte, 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 Umar bóle mojbur ói gusól gorí kalma fori, ettór mazé cúrat telawot gorí fúnaiye. Hozorot Umar dór, ettór mazé rosi lagai Muhammod or dorbar ot loi za, Allar nobir dorbar or mazé loi giyóre ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Darul Arqam hoiyóre gunar bútore ekkán gór bani fara diyóre, noiya musolman óiye de tarare Kuran cíkara. Fara táikke de tará Umar ore dekí dúri Rosulor hañsé permission lagi. Ya Rosulallah, zolla tuáñr toluwar loi aiyér, one añáráre kaman do, aibar age añára hótom gorí faribá. Allar nobi dú fara daral, tuáñra zaga gorí do, Umar aiyér bóli, rasta zettór mazé kúli diyé, Umar Rosul loi, Rosul Rosul loi dhekka erar, Allar nobi dú Umar, ar ótodin Allar Rosulor waste dibi, Allar waste kalma fori fela zalaya. Ettór mazé mor muhtaram buzurg dustó, Umar dú Rosul, aiccí de holla loi holla, Kurane añáre holla gorí diyé, deri no goijjó kalma forai musolman bana fela. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hozorot Umar kalma foijjé ar sáhabi ókkol kúci óiye ar. Ettór mazé Jibrail Amin dú nobi, Umar bóle zeilla kúci óiyo, yáttun bare dabal asman ola kúci óiye, subhanallah. Tóile Umar rodiyallahu taala anhu Kuranor somman faiyóre, Kuranor nica dóri, Kurane Hozorot Umarore zirottún hiro dur banai diye. Allar nobi formaiyé, "لو كان بعدي نبي لكان عمر رضي الله تعالى عنه." Rosul hoódde, añí baade zodi ar uggwá nobi aibar duniyar maze táito, Allah ibá Umarore nobi banaito, subhanallah. Zibá musolmanor dui lomboror holifa, Hozorot Umar hoódde ibá hottór Umar ói fare né? Allar nobi cóbe Meraj giyé de temot, jonnotottú beraiyé, jahannamottú beraiyé, jonnotor mazé berar berar de temot, jonnotor mazé bóle notún modelor, ekkán bóle notún jonnot dahá zar, beci cúndor. Allar nobi zaito sar ar Jibrail hoódde, nobi, ze jonnotor mazé zaito sar, yián har hoói faro né? Hoódde yián har? Tuáñr ummot Umaror. Allar nobi Umaror hoódor fulanor muáti muáti zaibolla mone hoileyó no zai aigiyói. Umarore hoódde, Umar, añí cóbe Meraj gelam de re, Abu Bakkoror gán no dekí, Alir gán no dekí. Mogor Umar, tor jonnot añí suge sai aiccí. Subhanallah. Mogor bútore goli no fari, tor gairotor hotá mone uiththé. Hozorot Umar bóle zar zar hañder, ya Rosulallah, duniyar manúic beggúnore gairot daháile, ónore añí gairot daháitam né, óne sai keén no aila, sai keén no aila. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Umarore kufirittún eto boro mortoba foijjonto foóñsai diyé de ekmatro Kuran, subhanallah. Ki ze? Kuran, ki? Kuran. Aijja eilla Kuran ibá, ze Kuran Rabbul Alamin hefazot goribo feresta dino. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Allah formadde, nobi, añí tuáñre ze Kuran nazil goijjí, Kuran ibáre añí niccói hefazot goijjum, hefazot goijjum. Asmanottú kitab fatáiye de 104 gua, hoó asé? Tourat ibáre hoó de Kitabullah. Kitabullah mani lekí fatáiye de. Ki gorí? Ene tottá ekkán di fatáiye de. Ar uggwá Injil, ibáre hoó de Kitabullah, lekíyore fatáiye Jibrailor áte. Ar uggwá Zobur, ibáre ki? Kitabullah, lekí ki goijjé de? Fatáiye de. Kuran ibá Kitabullah no, Kalamullah. Allar voice, Allar hotá. Kalamullah mani ki? Allar hotá. أفضل جملة كتب قرآن ماست، آن کلام روشن پاک خداست. أفضل جملة كتب قرآن ماست، آن کلام روشن پاک خداست. Kuranore Rabbul Alamin hoddúr mortoba diye hoói faro né? Injilore hefazot goríbar daitto Allah no lo? Zoburore hefazot goríbar daitto Allah no lo? Touratore hefazot goríbar daitto Allah no lo de tolla? Koumolottú zeén mone hoó, Tourator mazé haçiyóre goitto hoiyé de yián no goró bóli hoói, no goitto hoiyé de yián goró bóli hoói, Tourat, Zobur, Injil inore sodor bodor gorí félaiye. Kiyá inor zimma hone no lo de? Allah no lo de. Mogor ó musolmanor jomaat, Allah Rabbul Alamin asmanottú 104 gua kitab nazil goijjé de, ere bútore beggúnor héd Kuran óile bóle Kuran. Subhanallah. Allah Rabbul Alamin Kurane Pakor mazé formadde, zogotor musolman ól, Touratore hefazot goríbar zimma añí no lo de, Tourat, Zobur, Injilor hefazotor zimma Allah no lo de tolla? Duniyar naforman óle dhoilla bodhoilla gorí félaiye. Mogor ibá en Kuran, zibáre añí Rabbul Alamin hefazot goijjum. Ó zogotor musolman báiyain ól, Allah Kuranore hefazot goríbo de asmanottú feresta fathai no, jinnat ólor fathai no. Allah gura gura hafez fuainor maiddome Allah bóle Kuranore hefazot goríbo de yiánor daitto loiye. Subhanallah. Hafezor Kuran. Hafezor Kuran un zodi duniyattú zedún asé, Ún beggún tuwai tuwai loi zodi fura di félaileyó, fura no zai faribó né? Ibár nam ki nam de fura diba na? Yasin Juáre ze cóbina funai, itattú Kuran Córif no laibo, Yuhud Nasara beggún zodi Kuran Córif hafez ókkol fura di félai dóri, Yasin Juár cúru óite loi céc foijjonto forile, kolobottú Kuran zai faribó né zai? Faribó né zai? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, أفضل جملة كتب قرآن ماست، آن کلام روشن و پاک خداست. E Kuran fore dam hoddúr hoi faro né? Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, إن في الجنة لواديا يقال له طوبى. Jonnotor maze ekkán bóle cóor asé, ziyánor nam Tuba. وخلق الله من مرجان. Ze jonnotore banaiyé de cóorore, morjan fattór diyóre, cóor yíanor maze bóle 70,000 geit asé, ekkán geitor maze bóle 70,000 feresta. وذلك لحافظ القرآن. Yián banaiyé de halla? Háfeze Kuran olla. Allah Rabbul Alamin ze gura gura fuain ól háfez ór, Allah bóle kiyamotor maçor maze zaile óibo, ó Yasin Juár, duniyar maze hoctó gorí Kuran foijjé de tolla, اقرأ وارتق. Zeilla niki háfez sábore háfezor, háfez óibo cók. Cóbina funa bói zeilla niki cúndor gorí telawot goríli, inor bodola añí diyum bóli hoi, Yasin Juáre tolla face to face Kuran foribo. Eçé háfez sábe fúinne de. Jonnotor maze hone fúnibo? Hone? Allaye, hone ze? Allaye fúnibo de, yíanor bodola Allah bóle gift dibo ya. Ki dibo? اقرأ وارتق. Allah bóle, háfez Yasin Juár, háfez sábore zeilla fúnaiyós, añí Allah bor háfez sáb, añí yó fúna bóli, e ayat zettót maze fúnibo, Allah Rabbul Alamin e ayator bodolat bóle jonnotor morjan fattór loi banaiyé de, híra de johár loi, duniyar fosai loi banaiyé de no, illa kimoti fattór loi banaiyé de, ekkán bóle jonnotor bilding dan goribo, subhanallah. Uggwá ayat forile, howa foille, uggwá foille ek tala dibo de, hodo huzur yián, hoddúr usol. ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. Asman loi zomin loi zeddúr, háfez Yasin Juár, aró zedún bair óiye, aró zedún bair óibo, ítara zodi amol goródde óile, e ayator bodolat Allah duniyat de asmanor eddúr eddúr 6664 tala Allah háfez Yasin Juáror namor maze rejistar gorí dibo. Ar muhtaram buzurg dustó, ín ki loi uçíbo huzur? Eddúr uçí faribo né? Lif dikká né? Mamu, lif dikká né? Hoçé? Koksabazar dikká. Hoçé dikká né? Lif asé, duniyar lif hodin hóraf ói zagói, Allar kudurote lif honodin hóraf no óibo. Kiyá asé? Lif no dekí de ítara buzíte ekka hoctó. Í mole hoór eri, uiththé uiththé thaimor giris no moribo né? Kiyá asé? Mor muhtaram buzurg dustó, etolla háfeze Kuran ól ekka ekka dam asé, beci dam asé. Kiyá asé? Hodo huzur, añárálla kessú nái né ki? Bafe lebari gorí, mula besi, illa mokka gula besi, hóros diyé de, kurut alu diyé de, ínor dam nái. Allar nobi formadde asé, من قرأ القرآن. Ó duniyar manúic ól, Allar nobi formadde, ze musolmanor maiyafua morotfua Kuran telawot goribo, ki goribo? Háfez Yasin Johar zettót mazé Kuran telawot goríbo, وعمل بما فيه. Kuran telawot goille no óibo, cúde háfez óile no óibo, Kuran Mazid amol goríbo, subhanallah. Ek nombor amol gora, ki gora? Yá háfez óiyore bedat ham udin gore. Añár górot dhake háfez goiyé de dui sair din foijjonto midiling baiye, aziya hawal ne kawal hoiyore goiyé duwa loi zai, eskai dine din bor tiya tuler de. Dada kano der, nana kano der, sazi kano der. Ín Kuranot asé né? Mela gorot de né? Hé? Sodori bekcá goille de, uggwá háfez gorí yóre de asé, kawalani sasittú magor, sasattú magor, feçi kano kúler en hoi garo. Ítara deru beçiyane ekké inor for. Mor muhtaram buzurg dustó, illa zodi duniyar mazé Kurane mana goijjé de ín gorot dóile, Kurane zodde faida dibo, jahannamot loi zaibo. Hoçé nibo ze? Jahannamot loi zaibo de. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rasul mazé من قرأ القرآن, zara duniyar mazé Kuran Córif fori hefzo gorílo, وعمل بما فيه, Kurane zin goitté ín gorílo, Kurane saitté hoiyé de sari, Kuran Mazid amol gorílo, ألبس والده, ó háfez Yasin Joharor maa de baf, Allar nobi formadde, Robbul Alamin hácoror moidanot kuthi kuthi lokkho lokkho manúic ókkolor muúntu Allah nize baze dhak dibo, ó kemanor háfez Yasin Joharor baf folana, háfez Yasin Joharor maa folana háttu, ora asós buli Allah dhaki moncor mazé tulibo. Stage-or mazé tulibo. Ora ze stage-or mazé tuli Allar samne táibo. ألبس والده تاجا يوم القيامة. Allah Robbul Alamin háfez Yasin Joharor babar matár mazé uggwá, háfez Yasin Joharor maar matár mazé uggwá Allah bole izzotor taj matát diyaibo, ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا. En cúndor óibo de bole taj íba, bel zilla cúndor, yáttun bare kuthi gun cúndor óibo, subhanallah. Bel ekka ekka cúndor no beci cúndor? Kiyá hoó ze? Belottú bare cúndor, belor dóilla cúndor no. Belottún bare cúndor uggwá matár mukut taj. Háfez Yasin Joharor babar matát, Háfez Yasin Joharor maar matát, aró illa zedún háfezor babar de maa boinni, ítarar matár mazé di Allah bole somman zanaibo, subhanallah. Tóile baf mare dun de dóile, Háfez Yasin Johar zodi Kuran Mazid amol goijjé dóile, Allar nobi formadde, فما ظنكم بالذي عمل بما فيه. Ó Háfez Yasin Johar, forai dibare din de dóile, foijjé dibare hodin dibo din, بغير حساب. Hisab sára dibo diba. Allah, etolla mor muhtaram buzurg dustó, ek nombor mazé Kuran Mazid amol gora foribo, Kurane mana goijjé de ínottún baza foribo. Ó musolmanor jomaat, ó uggwá háfez sonnot dila, thík asé, tuáñr jusot tái Kuranor muhalef no goijjó, Kuranor zodi muhalef goró dóile, Allah raikké de neamotottún mahrum ói zaiba goi. Háfez baf maye hoibo bole, Allah, añí to uggwá awam manúic, añí nomaz santo cúddo gorí fori no zani. Ó Allah, eto boro somman yián añáre kiyólla goró? Allah hoibo de, Háfez Yasin Joharor baf, añí ene no hoiyí na, نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Añí Robbul Robbul Alamin, Kuranore hefazot goijjum buli hoiyé de. Añí Allah duniyar maze zaiyóre feresta fathai no. E gura gura masumore tái Kuranore hefazot goijjum de yiánor garanti dilam. Aijja uggwá fua duniyar digri hásil no gorai, lawyer no banai, injiniyar no banai, mastar digri hásil no gorai, Kuranor digri hásil gorai de tolla añí Allah somman dilam de, subhanallah. Kuranor dam ekka ekka asé né beci asé? Ekku, ekka ekka asé né beci asé? Sasa, jeça, dada, dadi, nana, nani, ítara guccá ói giyé yawa. Hoó de huzur, añárálla nai né ki? Asé. عن علي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu formadde, من قرأ القرآن, zará Kuran Córif foribo, فاستظهره, Kuranore fori hefzo goribo, yáni hefzo goronor baade Kuran buzé de giyan elom no foribo. Ekkán hás gorí fuain tak taka besor. Añára waz goitté hoibar de, tuáñttu waz gora kiyólla de, foga buzé de, tuáñttu kiyólla de, foga buzé de. Ek mac tiya waz fora soler de geza, fuain ki óiye de, háfez óiye de, thík asé. Mogor háfez fuain, dheça háfezor honó mullo nai. Onorar ziba háfez, ziba gaga háfez no, iba hókkani robbani alem óiye de, Allah mortaba ola banaiye. Kuranor zodi mortaba hásil goitto mane, ruru dheça háfez óile no óibo, فاستظهره, Kuran buzodde elom fora foribo. Kuran yáto mukiyadi goijjó de, mukiyadi gorí baade Kuranor maze ki hoiyé de, nomazor hotá hoçé hoiyé de, nas gan haram de yián hoçé hoiyé de, cúdor hotá hon ayatot hoiyé de, Kuran buzodde elom fora foribo. Otóba Robbul Alamin ze elomor maze foribolla Kuran buzite ze elom lage, elom ín zodi foijjó de óile, فأحل حلاله, Kuranor maze haram gorí diye de ín kuthi diyo, ínor ikká át no tano de óile, Kurane mana goijjé de ínottún bacco de óile, Allah Robbul Alamin, أدخله الله الجنة. Allah bole bela hisab, háfezore zettót maze jonnotor fóisala dibo, jonnotor certificate dibo. Háfez sábe hoibo de, Allah, jonnotot dila thík asé, añí gaga jonnotot no zaiyum. Allah hoibo de kiyá? Ó Allah, añí fonná foribar cómot añár zeçá añáre uggwá jubba dil, añí fonná foribar cómot háfez óiye de dil, waz fúniyóre añár zeçáye sasaye 1000 tiañ dil, añáre jubba dil, hóros dil. Allah, añár bafdada giyói goi, bubuta giyói, dulabá giyói, afata giyói, Allah, ekana usti tará zor dahá no zar jonnotor atarot. Allah, un beggúnore dahá zar de jahannamor atarot. Allah, ítarare zodi jonnot di no faros, añí gaga háfez jonnotot no zaiyum. Moulovi sáb tará waz goijjíl de, ítara fúañti loi zaibar zimma diyón. Allah, añí gaga no zaiyum, gaga no zaiyum. Ítarare zotón jonnotot no dos, añí jonnotot no zaiyum buli hoi forar. Allah bole de, háfez Yasin Juar, tui hoibi de no, añí hoi fari de tolla. Tore guna ucitun 10 jahannam wajib ói giyé de, illa 10 zonolla suaris gor, Allar hañsé suaris gora mattoro. Allah bole jahannam wajib ói giyé de, mrittu dondo, fáñcir asami, illa dase fáñcir rai ói giyé de, illa bole 10 jahannami re, Háboci asincar dhendha gottú, bandha gottú loi, gúrar uore suwar ói, فردوس معلیٰ میں مکاں اپنا بنایا، جس وقت اولاد ہوئی حافظ قرآن۔ Ó musolman jamaat, ze fuainde bóle nizor maa bafe fuainde háfez banaibó, ei unore Rabbul Alamin háfezor usila loi Allah jonnotor girós banaibó, subhanallah. Eilla uggwá Kuranor mahfil, eilla uggwá háfez sáb, aziya háfez óire Allar cúkuriya tái waz fora diyé de. Ó zogotor musolman báiyain ól, uggwá háfezor hoto dam hoi faro né? Uggwá kitab asé de, kitabor mazé lekké de bóle uggwá moulovi sáb bicíbbare, cúkkurbar raite dóriya, naitte ecár baade, naitte de ere Waze Benozir hoiyóre uggwá kitab asé, ere lekké de. Ratiya gúm giyóre cópnot deké de, cáda jubba di, fori matát di, manúic uggwá aái bóle moulovi sábore dhake de, "Moulovi sáb, aziya engori behóbore gúm kazor, uçó na" bóli hoi, moulovi sábore bóle seton gorí diye, ín to gúmot deké de, seton gúmot óiye de, direct seton óiye de no. Eto mazé mor muhtaram buzurg dosto, moulovi sáb bóle, "Zate montu uggwá cúndor bagan, baganor mazé faki ókkole kizimizi gorér, ful ól de asé, engori de asé, lollorar." Moulovi sáb bóle, "Bútore gorí zate ekkán cúndor hát, hátor bóle duwá gottún, duwá hure Madina, kúb cúndor, beautiful duwá maiyafua. Eilla bóle cúndor honodin no deké. Ezzon raitor mazé uggwá rahikum makhtum, inta uggwá jus loiyóre tiyari, subhanallah. Arek hátor mazé areggwá, ekkán bóle bisón loi tiyari, arezzon mazé jus loi tiyari dekílo. Ibá taajjub ói giyé, ki mamala? Aró hoddé sai sai de, rastar eçé hottún eçé hottún na. Cúndor cúndor maiyafuain ól sázi fori, átor mazé fulor sóra loi cér gorér. منتظر گشته نزیستم سوی تو، آمده باری نمایم روی تو. منتظر گشته نزیستم سوی تو، آمده باری نمایم روی تو. Hare de asé welcome gorer fán gorí gorí, maiyafuain ókkole dúr hottún cér gorí gorí, átor mazé fulor sóra loi entezar gorér. Allar woli ibá moulovi sáb dekí taajjub ói giyé, taajjub ói baade bek óiyore zettót mara zargói, uggwá bóle sáda jubba gat diya, fori matát diya, lari dóri, bura manúic muúntu turat failo. Ibá to bóle de, "Dadaji, obosta dekilam din ki?" Etor mazé de bóle na, ze ekkán hát dikká ziyán hát no, ibá uggwá hóbor, subhanallah. Ki bóle ze? Hóbor. Ibár duwá hottú ze duwá maiyafua dahá zar, uñl di ibár hát, ze maiyafuain de asé, dunúra gottún asé, istekbal goríbolla tiyari, kiyó ói fare na. Uñ hoó hure gilman, ki bóle ze? Hure gilman, جنت و دوزخ کے یا رب کیا کروں، آرزو ہے میں تجھے دیکھا کروں۔ حور غلماں جتنے نعمت ہے تو، سب سے بڑھ کر نعمت دیدار تو۔ Ibá fusár lodde, ibá hóbor óile hár hóbor? Ibá ki montiri sábor hóbor, naki presidentor hóbor, naki de asé daktor sábor hóbor? Allar woli juab de de, bóle na, ibá sadaron manúcor hóbor no, ibá uggwá háfeze Kuranor hóbor. Subhanallah. Ze duwá maiyafua dahá zar ibár hát, e jonnotor hurun e háfez sábore barai loibolla, Kuranor barai loibolla, sair fúçattún toiyar óiye de, subhanallah. Ó musolmanor jomaat, e Kuranor ekka ekka dam asé né beci dam asé? Keén asé? Etolla zara Kuranore hefzo gorer, ítarare somman goriba, ítarare kodor goriba, ítarare izzot goriba. Allah Rabbul Alamin añí dónore Kuranor mabaf, hafezor mabaf banaibo. Etolla Yahudun asé de guta maritto saá de. Fisé fore de, hafezor fisé, molor fisé fore de, haramor zibonot ítarattú hafezor de Kuran bair no óibo, ítarattu sontras bair óibo de, ítarattu gunda sonta bair óibo de. Etolla sabdan, honodin Kuran olar fisé no foriba. Allah beggúnore Kuran olar muhabbot goribolla toufik dan gorouk. E Kuran ibá hácoror moidanot zaile házot óibo. Keén házot? Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hácoror moidanor maze bafe fuar hóbor no loibo, fuainde bammar hóbor no loibo, bondú bondúr forisoy no dibo, bibi zamair forisoy no dibo, zamai bibir forisoy no dibo. Honikka honikkar hóbor no loibo. Kiyór kiyór no hodin hoçé? Hácoror moidanot. Hoçé? Hácoror moidanot. Cúddo zormodata ma, ma no kuwalaibo, baf, baf no kuwalaibo de moidane hácorot. Ar muhtaram buzurg dosto, cúde ítara no, manúic zettót bade hácoror moidanot bazi zaiboi. Babul Adam aláihis salam Abul Bacóror hañsé zaibo. Abul Bacór, Abul Bacór na? Abul Bacór asé? Abul Bacór de Adam aláihis salam. Hánna? Adam aláihis salamor hañsé zaibo. Adam aláihis salamor hañsé zaibo, Adam. Añára jahannamor ocánti, ódana hácoror ocánti sóiyo no farir, ódana Allah sóiyo no farir. Adam aláihis salam hoibo de, añáttu kes ekkán asé, ki asé bóle? Adam aláihis salam ottu kes asé, yián ki? ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Allah añáre jonnotor maze zaibolla, háibolla, loibolla, agagura guribolla hoilé, abar uggwá gasor tade no zaito mana goijjé, cóitanor fandot fori bazi no fari, zulum de tolla, Asia naziya, en Modina solhuwa diya, aró zara tara tuka tut Nuh hañsé za, Nuh aláihis salamor hañsé zaibo, wala sama zada wajin, tara Ibrahimor hañsé za, Ibrahime Musare ekka tuli dibo, Musa Isare ekka tuli dibo, ummator uggwá manúic tuli loibo, suwari goribo, uska naam hai Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ummati yawma rahmat, laqad ta'ala, murad goribo, kibar lana ala. Allah Rosul ettór maze makame Mahamudot zaiyóre Allar hañsé suwari goribo, Allah dak dibo, "Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun." Gomot de hóraf, musolman de musolman, namazi de namazi, sutkur, guskur, alok jogo, forok jogo. Ehón amare hisab kitab lokkon goribo. Allah bole option dibo de, honikka suwari goribo, taale goribo. Ehón amare diyan jinis, Allah dorbar zai suwari goribo. الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Ruza, ruza ki hoiye? Ruza. Ruza de, Kuran bole zaiyóre de Rabbul Alamin, يقول الصيام، ruza de إني منعته الطعام والشهوات بالنار. Allah, ibáre añí gaza hána háito no di, ibáre milto no di. Allah, ibáttu kessú agar taile maf gori dibolla. Añí ruza cúru gorí, yar bade ويقول القرآن. Kuran ode Allar hañse Allah, رب منعت النوم بالليل. Ó Allah, cítkale raitor manúic beggún gúm giyé. Abu Yasin Jafar hotá mozé to hóbor zana nai. Lóge raitor 12ta baze, 1ta baze uçí, uzu banai dui rakát tahajjudor namaz fori, ombolor matát di raitor ekbar falla bojil de, ó hafeze Kuran, in honodin bata no zaibo, bata no zaibo. Añára fozoror namaz foitto uçí no fari de. Abar suwal zana tar zaiba. Eri bade 12ta baze, eri bade 3ta baze, subhanallah. Ze mumin Allar raite uçí, abar ekta Kuranor boyan goribo, Kuran Allar hañse cúru goribo, يقول القرآن. Kuran hoilde, رب إني منعت النوم بالليل. Ó Allah, raitor gúm zaibo no di, añí Kuranor uore mehénnot goráiyi de, Kuranor uore hoctó goráiyi, Allah, añí Kuranor cúru gorí, Abu Yasin Jafar ttu zodi bul tuti táile, guna tuna táile Allah maf gorí dibala. Allar nobi formade, فيشفعان. Kuran ottú ruza zettót maze cúru goribo, ruza ottú Kuranor cúru kobul goribo, zeto boro oporad táibo to, Allah inore وبدلناهم سيئاتهم حسنات. Kuran zetó cúru goribo, ruza zetó cúru goribo, inore Rabbul Alamin sóab diyé, jonnotor meheman banaibo. Ei hísabe Kuranor ekka ekka dam raikké, beci dam raikké. Eilla sáb zahamat fuain diyé de, matto ekka gori. Fuainor zahamat diyé de. Fuain no bana. Ma baf, ma baf, ma baf. Fuainor zahamat mane ekzon fuain diyé de, Thailand kintu. Mashallah, duizon, tinzon, sairzon asé, mashallah, Allah, alhamdulillah. Kuran banaibo, hefazot goribo, inshallah taala. E ze fua bafor muttú jonaza foraibo, baf uba zeto boro gunagar óibo, Allah maf gori dibo, alhamdulillah. Allah añára beggúnore e Kuranor kodor goribolla, hefzohana zan, alhamdulillah, beci deri nai. Aijja dun hona dekilam de, bout hefzohana zai, fora thík nai. Hefzohana sola fora thík nai. Alhamdulillah, fuain beci baadab. Adab ola fuain. Cúdu hefzo goron to na, ahlakor torbiyot bana, amar sónge, alhamdulillah. Tuáñra beggúne zodi ei muhabbot gorí dile, tuáñra nize diya no foribo, tuáñrar malik hon? Allah, rizukor malik hon? Onorá beggún zodi modot goró dile, dil dile, inshallah taala bosór 10 zon ói gelo, agami bosór 20 zon bari gelo. Allah beggúnore dase Kuranor muhabbot goribolla toufik dan gorouk. Ekzon inshallah, ar suba itarare Kuranor tablet diya foribo. Kiyór tablet? Kuranor tablet dile suza táibo, noile beha táibo, noile ki táibo? Allah Rabbul Alamin formar, فالصالحات قانتات. Nekkaror bóle sairgán alamot. أربع من السعادة. Morotfuain nekkar de yián sairgán alamot zoriya buzá za. Hoón ze, añára nekkar né náki bekkar keéngori buzím? Number 1 or maze Allar nobi formaiyé, أربع من السعادة. Sairgán jinis táile nekkar de yián buzá za. Ek nombor or maze formaiyé, المرأة الصالحة. Oníkkar kualot zodi uggwá nekkar maiyafua zodi musibot foijjé dé óile, tóile íba nekkar de yiánor alamot. Eén hoilé no, cúndor maiyafua zodi oníkkar aiyé dé óile, íba nekkar, eén hoilé náki nekkar óile íba nekkar de. Maiyafua nekkar óiye dé óile, íba nekkar de yiánor forisoy. Tuáñgor óile nekkar forisoy. Hándani óile nekkar forisoy. Eén hoilé no, no, no. Etolla añí nekkar bolte añár bibi yó nekkar ówa foribo. Ki ówa foribo de? Óde huzur, bibi nekkar diya, yá añár alamot ki? Ibá keéngorí buzíyum añí nekkar diya? Naki marhá maijjé táke, marhá hodin asé. Allah taala marhá. Allah Rabbul Alamine formaiyé, ó zogotor musolman, Allah Rabbul Alamine formaiyé, "فالصالحات قانتات." Ó maiyafua nekkar, ze maiyafua cámir hotá mani sole. Ar hotá mani sole? Cámir hotá mani sole. Zeilla dorhar óibo, cámi mana goijjé de no zai táke, ibá hoóde ki? Óile mana gore sóiya. Zamai bóle, "Ami sá, bar dui tala, bar hoi tala de? Dui tala, uore talar mazé zamai bou táke, nisor talar mazé maiyafuar baf-ma táke, maiyafuar baf-ma táke, zamai bou hoçé táke? Uore tala, uore talar mazé leptin asé, gusól hána asé." Baba Cajidin lagin bekkún solor dinolla toiyar gorí di, bekkún redi gorí di, uzu gorí di. Ibáre bóle de, bibi, añí zetodin no aiyí, etodin uore talattún nizor tán no lamis. Mana goijjí. Ettór mazé añí sób jamaátot zai baade, otodin baade baf mori giyé, zamai jamaátot fai giyé, ettór mazé baf mara giyé, ettór mazé mar muhtaram buzurg dustó, bái, bái, grai, grai, butuni, tor baf mori giyé goi, mara babar nam no sabi na, ottu kiyólla no lamar. Ettór mazé maiyafua bóle de, "Amma, babattún boro cámi boro, babar zodi mara sai de, cámir hotá no mani, Allah Rabbul Alamin naraz óibo, azottú jahannamot zaibo." Etolla, ó amma, babare saite kúci no lagér, Allah mana goijjé. Allah hoiyé de, "فالصالحات قانتات." Ó maiyafua nekkar de, ze maiyafua Allar hotá mane, cámir hotá mane, cámir hotá mana mani, ar hotá mana, Allar hotá mana, ó amma, abar mara mukan nize zai sai no faijjum, uore tuli dahá no loi, mara babare uore tuli saiye, nizor lami no sa. Allar nobi formaiyé, "Ibá nekkar, subhanallah." Mara babar hotá mainné né naki cámir hotá mainné? Etolla maiyafua nekkar diya añárar ek nombor alamot, har hotá mana foribo? Har hotá? Cámir hotá mana foribo. Cámi tebilor loi kosóm zaito óiye, yá foribo né? Yá óiye. Itara fura zato suru gorí lowa foribo. Mana foribo né? Cámi hoóde, murubbi añáre, tui dui sair gelas goijjós to, cehara tara ei cúndor asé. Ere bos tos asé de, ekká maiyafua loi, maiyafua loi bibikká. Ekká za, za, sóri za. Mana foribo né? لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Bekkún manúic thík asé, córiyotor muhálafot óile zanar hotá fúni mara foribo. Cámir hotá mana fore, thík asé. Abar Allah mana goijjé de yián hoóde cámi goittó, Rosule mana goijjé de yián hoóde cámi goittó. Ó maiyafuain zat, ettór cámir hotá mana foribo. Ettór tar hotá mana foribo. Tar hotá mana foribo. Allar hotá mana foribo. Allah don, nauzubillah, cámi don. Allah don, cámi zaga cámi. Allah formaiyé de cámir hotá manibi, thík asé. Zin Allah mante manibi. Cámir hotá no manibi, zin Allah no mante. Keén asé? Etolla musolmanor jamaat, maiyafua nekkar diya añárar ek nombor gún ki óibo? Ó musolmanor jamaat, Abdullah an Abi Umamata radiyallahu ta'ala anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, استجاب المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة. Imandarore sobse faidamond jinis takwar man. Takwa asé buli tui kessú no laibo, ita sobse boro faidar jinis asé. Takwar boro boro faidar jinis, nekkar maiyafuwa. Ki maiyafuwa asé? E hádisor maze Rosule nekkar maiyafuwar sairgán gun boyan goijje, ek nombor gun só, إن أمرها أطاعته. Ó maiyafuwa jamaat, cami zetáne ziyán hukum goijje, yián zodi fura gori faijje dóile, ekkarar hátarot uri faribo, uri faribo. Cami zetáne ziyán hukum goijje, yián fura gore, iba ki maiyafuwa? Ekkar maiyafuwa. Fuare didde. Ami adikkai, wa handila handugo ma bonamal, cami hidmotor maze, labbaik hoi házir óibo. Wa handila handugo niki? Há? Lo. Iba nekkar óibo na bodkar óibo? Ken óibo? Ek nombor ziyán hukum gore, yián ek nombor mana goribo. Kiyamot tar beci bera beri gele duk fa. Yián amara hoibo na. Ere sai ta duk fa dile akkur asé. Kone no dile dile asé, hoibo na, hoibo na. Kiyamot asé? Ar wadu wadu na gori bor. Ide duk fa diya. Ide ki bad de? Kiyá? Iba zodi edde 13 ser, añáre edde 13 ser, ar iba zodi berakot asé de óile, añáre fatta der na. Ere beci bák maiyafuain to sóri. Kiyá hoóde? Morotfuain bekar. Morotfuain to zodi loi ane asé, digiri bekkún asé de óile ítara sóri nai. Iba añáre wallahi, midiya lalur bos mikká ya. Sain uggúa diya fore diba, añár Dhaka óito, añáro sasi mikká. Sain uggúa diya fore diba, tuñí no zainto de. Nam odi leká fore diba, leki no zainto de. Ar zon leki diba, bout boro sóri diba. Iballa sóri raikké, iballa sóri raikké de na. Musolmanor bái bondure gorottún bair gori diye de. Ki gori diye de? Elle eta asé ne? Nai? Tui nai hoódde. Bor bor to hande dosto. Ó musolman somaj, Allar nobi formaidde, إن أمرها أطاعته. Cami zetáne ziyán hukum gore, yián ze maiyafuwa mani faribi. Allar nobi formaidde, nekkaror seramot uri faribi. Dui lombor formaidde, وإن نظر إليها سرته. Camir suge suge dhekka háile, sugore lal gori no sabi, muski hañci di, bilki mari, nizor camir gucca fani gori fare, iba yó nekkar, subhanallah. No buzo, ken no buzo? وإن نظر إليها سرته. Besara dini dummar meçi haçi aiccé de. Ki haçi? Búk ói laiggé, gorom mazé aiccé. Aile bazi nammu kandat táke ne, fuar táke? Nammu kandat táke de temot. Ó ma boinor jomat ól, tuáñrattú keéngori foribo hoi faro né? Cami aibar age age gusol hánar mazé gusol gori dui, muk tuk fresh gori dui, gar mazé sent mari, makeup tin hát di, notun hóor asé din findi, cami gorot goronor fuati fuati, muski uggúa hañci di zettót mazé nas gori dahaiba, cami dine din bor duk goijjé din, táibo né foraibo zai? Táibo né foraibo? E ze maiyafua nizor camire góror bútore éilla gorí nas bas gorí gorí dahá, ekkán nathok goré nizor camir loi, íba zibonot ar ekzonor bou loi fakkaibo né? Kiyá góror mazé cánti faile baáre cánti duwaibo né? Ya beci bák baáre cánti duwa, hoçé cánti no fa de? Góror cánti no fa de. Allah bibi ólore hoódde, أزواجا لتسكنوا إليها. Ó maiyafuain ól, añí tuáñrare banaiyí de morotfuaindottún, morotfuain tuáñrar zomaire cánti dibolla. Ki dibolla? Ude cánti rati ekkán niki? Hotár mazé cánti diya foribo, illa izzotor mazé cánti diya foribo, somman diyar mazé cánti diya foribo, ibar monore fres gorónor mazé cánti diya foribo, camir mezajore buzi zana foribo. Keén hoó? Camittú guccá uiththé dóile, guccá iín keéngori lamedde torika iín buza foribo. No buziya, cami guccá uiththé niki? Iba aró tezfata dhoilla ói zagói. Kiyór dhoilla? Toi ore guccá baribo né, oin dóribo né, nibibo de? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, camittú zodi guccá uiththé dóile, guccá no das. Etolla mazé kamrat goli, tui feresh ói kúcbac bola zai, camire tani ani zettót mazé bukot bazai loi, ibare kis diba, guccá fani ói zaibo. Subhanallah. En hoódde Rosule. وإن نظر إليها سرته. Camir suge suge dhekka aile, maiyafuaine bútor dhoilla, fesar dhoilla sai no táke. Maiyafua iba muski háñci di, camir monore fresh gorí félaiya, iba nekkar, subhanallah. Illa maiyafua sai de biya goijjó. Keén hoó? Ya muski háñci de de madam óle. Ki óle? Madam óle dile lal hala mazi bole. Mor muhtaram buzurg dustó, etolla nekkar óite sair lombor, tin lombor gun. Cami zodi hono ekkán song goijjé de, Allar kosom no za foribo. No za foribo keén ze? Zaiyum de. En ói gilé, iba nekkar óibo né bodkar óibo? Bodkar óibo. Sair lombor mazé, cami zodi nai dóile, kol gorí, sóri górot di tare gorom dua dis. Ya hodún asé né? Ya asé. Zamaiye hodún asé de, en doiyus mara hade, hode attú futuni mar, hode bondú aiccé de bole, ki aiccé de? E ken gorédde zamaiye, e ken sura na lela. Mehmandari gorédde hone? No buzíra? Mehmandari gorédde bouwor bondúre zamaiye. Iba muúntu boiyóre rocor rocor hotá hoór, zamaiye hode gali aigói, thoilor holli aigói, thoilor hotolla di beçaiye besarare, tíai to no dor dor, kiya? Iba monor hotá hoi no faredde. Ebbar hode falli aigói, miuzum di, ki di bole? Bar muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Tin kisímor maincólla bole jonnot háram. Ó kisímolla? Ó bazi nai gal gori óttu no suwade. Ek nombor mazé مدمن الخمر, nicákur, gazakur, babakur, tabletkur, zure duri touba sára mori giyói, taralla jonnot háram, subhanallah. Dui nombor mazé والعاق, ma bafor naformani gore de taralla. Tin nombor mazé والديوث الذي يقر في أهل الخبث. Ó camilla jonnot háram, ze cami nizor bouwor bondúre mehmandari gore. Doiyus hoó de, zarar bibi ain, zi ain, ma ain, boin ain, buijjó né de? Openly solafira gorí fare, zar loi mone hoó tar loi dhoska dhomoskari gorí falla permission di raikké, nauzubillah. Keén asé? Ó bazi, beinna bozoror mazé fua fua gosái di. Besarare fua fua gosái di, zargói di, 1 gónta anik aijjé, aijjé aijjé 4ta baze aiccé. Aiyóre, yá cúru goijjé mobailot, yá hoçé. Baáre etón dine din bór de asé relation goijjé de, stylish zamaiye dun no sinema, iba duwa uggwá word cíkki. No goille word uggwá cíkki de, hoó de relation goijjé de, ki goijjé de? Aiccé mottor SMS diya cúru goijjé. Górot tuáñr cúru de, bát tat diyé de, keén dikkó de. Ín zamaiye gom hotá hoór buli tháre. Lati cúri se mari ma mukót bari no di. Mor muhtaram buzurg dustó, etolla ze manúic Nizor zíyore, nizor bouwore, nizor bóinore, nizor maáre, begana morotfuaindólla openli solafira goríbolla, matibolla, ítaralloi hotá hoibolla, boibolla permission di raikké, bordac gorí tái fare cúoror moto, tar nam dayus, ítalla jonnot haram. Ítalla ki ze? Jonnot haram. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, maiyafuwa jonnotot zaile beci ham gora no fore. Ó maiyafuwa, Allar nobi formade, fañs wokto nomaz foribi, Romzan Corifor ruza rakíbi, wa ahsanat farjaha, illa de asé forda goribi. Ki goriba foribo? Corom zaga hefazot goribi, forda goribi. Sair lombor mazé wa ata'at ba'laha, nizor camir hotá mani solibi. Faltadkhul min ayyi abwabil jannati sha'at. Allar nobi formade, maiyafuaindór jomaator camir hotá manibi. Allah Rabbul Alamin fañs wokto nomaz forile, ruza rakile, forda gorile, camir hotá manile, Allah bole jonnot astowan kúli di. Allah bole hoibo de, maiyafuwa, duniyar mazé nomaz foijjó de etolla, ruza raikká de etolla, forda goijjó de etolla, camir hotá mainnó de etolla, jonnot ziyán bái mone hoó yían bái, jonnotot zaigói faribi, zaigói faribi. Ere ham beci diye no, no? Maiyafuaindóre ham beci diye, ítara ham tuwai tuwai no de. Allah suza babe jonnotot zaibolla matro sairgán ham diye, ítara yar noiya hodin, sóoli hodin tuwai de. Ki hodin tuwai de? Maiyafuwa sairgán harone górottu bair ói fare de. Í musolmanor maiyafuaindóre uwa de. Zara musolmanottú neli giyói, ítaralla hono waz nai. Allah formade, "Wa qarna fi buyutikunna." Ó maiyafuaindór jomaator, ek nombor mazé górot táka yián, góror bútore forda. Maiyafuaindór uore forda dui kisim, hó kisim de? Añí yián hoi céc gorí dim, onora ek nombor waz yián gorá. Forda dui kisim, ek nombor forda górot táko, ek nombor forda hoçé táko? Ibá añára táikke de, kúci ói waz óiye to, waz ekkán to no fúne, dazir loi ibá to ehón. Bor muhtaram buzurg dustó, tuáñra de dekó na. Forda hó kisim? Dui kisim. Ek nombor forda góror bútoror forda. Hoto góror bútore burha zat di bair boi táikto na. Góror bútore forda mani burha zat di boi tákon na. Góror mazé moto bái ai no faron, halato bái ai no faron, zorato bái ai no faron, dula bái háni góror mazé gorí no faron. Yián óilde góror bútoror forda. Góror bútoror forda mani buijjó né? Ze góror mazé háni táke dula bái zai no faron, ze góror mazé sato bái zorurot táke zorato bái zai no faron. Góror bútoror forda mani, ó musolmanor maiyafuain, góror mazé tábi tábi, hono begana morotfua zan tor góre ai no fare. Yián óilde góror bútoror ki ze? Forda, góror bútore burha zat di boi táka no foribo. Dui lombor forda óilde, "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Hono ekkán zorurot górottu bair ówa fore de óile, Allaye keéngorí bair óibo de yián dahái de. Ó musolmanor maiyafuain, górottu zodi bair ówa fore de óile, aiyami jahalotor maiyafuaindór dóilla landa gorí bair no óibi. Aiyami jahalotor mazé bair óito de, Ingilí ekkán golattú lotkai ditiya, eçé silaiya no, eçé ki no, selaiya no, eçé ottu félai dito, e dunú lak sila, eilla gorí ki óito, bair óito, uru langari. Allah formade, ó musolmanor maiyafuain, górottu neeli faribi, thík asé, mogor neelibar somot de keéngorí neelibi? Allah nobi alaihissalamore Kuranor mazé zanai der, "Ya ayyuhan nabi, ó nobi, qul li azwajik, one onor bibi aindóre hoi do, wa banatik, onor zí aindóre hoi do." Yar bade formade, ó musolmanor maa boinain, añár maiyare, onor maiyare, añár maare, onor maare, añár boinore, onor boinore, zedún kolma foijjé de musolmanor maiyafuain asé, uin beggúnore Allah de, ó nobi, ونساء المؤمنين. Mumin zedún maiyafuain asé, maiyafuain ókkolore hoói do, يدنين عليهن من جلابيبهن. Górottu zodi neela foredde óile, matá óite théng foijjonto gúriyóre bair ówa foribó. Ki foijjonto ze? Matá óite théng foijjonto ki gorá foribó? Matá óite théng hoódde re, ator mazé mehedi diyé de dahá zai faribó né? Kiyá ze? Matá dili dibo, gaar mazé buraiyó dili thík asé, nekab bandile thík asé, ator mazé angthi uggúa diyó diba, dahá zaiba. Yá bura hoódde gaar de dura. Eska, ibá dahá di diya, ki di de? One, ina ahódde mane misal to na, model bole. Ibá ki? Fattarazi goródde na, tor mon zakka banai dódde na, fordare. Zendilla amar forda no. Forda zodi gorá foredde óile, foriccab goró. يدنين عليهن من جلابيبهن. Eilla addinna forda goré de uno somporke Allar nobi formadde, ونساء كاسيات. Rosule formadde, hodún maiyafuain bole hoóre findé de lendaiyo, hoóre findé ki hoóde? Lendaiyo. Rosule formadde, muhaddise keram formadde, buragat dili, oddek kinili, oddek no kinili, córiyote zeddur goitte eddur no gorí, tottu mane eddur goríli, darjat arjan uddara gorí, tui hoór findé lenda jahannami no. Ki hoódde maiyafuain? Jahannami hoódde, onno, zone matá óite théng foijjonto gúri bair ówa foribó. Ó musolman maiyafua, tui burha gaar dile thík asé, tor tumi cehara bandile thík asé, ar kobzi kan baha dile asé. Etolla ator mazadi, ator mazadi, nekabore forisoi di, delar dóre hono osubida nai. Tolla neelile guná no óibo. Neelile guná óibo né? Ella zodi no gorí, كاسيات عاريات مميلات مائلات. Ó musolman maiyafuain, górottu neeliba zodi matá de théng hoódde bútore kissú dahá za de óile, tui hoór findé din hoór findá no. Nobi formadde, hoór findé lenda, baiya baiya jahannamot zaibo, subhanallah. Ek kisim, dui lombor mazé baiya baiya hoór findé lenda. Hoór findé din fatal, matár rumal ekkán diye, mogor sul dahá zar, ator kec dahá zar, samra dahá zar, ella mucóri mara zodi fatal fatal hoór findé, begona morot toindor mu Maiyafuain hoór findé lenda, tin lombor mazé maiyafua hoór findé lenda, ze maiyafua hoór findé thík asé, thík gorí findé, maiyafua ibar sina hoddúr usol, maiyafua ibar keilor faza hoddúr bari. Totton singore gara, ella. Ar gaza, ziyanor gayan part to part dahá zar de óile, Allar nobi formadde, maiyafua, tui hoór findé lenda, nauzubillah. Ar baade rastar matá matá duanot boi táki. Tuáñdor fuañti Saudi Arabot maiyafuain asé. Iba faijja tiyar babi, ki tiyar babi? Tui keén bodda boli to bas. Faijjar morot tuáñ zodún asé bekkún na. Abdullah morot tuáñ na tákon na. Gairot ere goris na. Ere gairot nai. Adiba bekkunor babi. Ki honan de mane ba? Nauzubillah min zalik. Honan de mane ba? Etolla amar nuru. Hor. Hor. Daháibolla. Morot tuáñdore ki daháibolla? Dhok daháibolla. Iba yo jahannami. رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة. Matár mazé zura di añçu zur lagai, añçi bosór mazé zubbur zubbur lore. Allar nobi formadde, iba jahannami, لا يدخلن الجنة. Ó maiyafuain or jomaat ól, uottú e foijjonto hoilam dilla goré de maiyafuain ól, Allar nobi foila jahannami hoiyé, ebar ammare hoódde لا يدخلن الجنة, ítara jonnotot no zaibo, foila jahannami hoiyé, yar baade hoódde jonnotot no zaibo, yar baade ki hoór na, ولا يجدن ريحها. Ó musolmanor maa boinain, gorottún eri bacé zodi oddok guri nilili, oddok no gurili, tottú mone hoó dilla forda guri nilili, Allar nobi jahannami ekkán thaidé loiya. Dui lombor mazé jonnot no zabi de Allar hotá hoiyé. Tin lombor mazé jonnot no zabi, no zabi. Ze jonnotor gán bóle 500 bosór durottu tái jonnotor kúcbu fa, eilla jonnotor kúcbu de no faibo. Nauzubillah. Tóile etolla, ó maa boinain ól, jonnotot zodi zaito mone hoó, ek lombor mazé gorottún eri faribi, يدنين عليهن من جلابيبهن. Matá óite theng foijjonto en uggwá burha gá diya foribo, ze burha gá dile torika saito mone no hoó, ولا يبدين زينتهن. Yá burha gá dile burir uddú saito mone hoó. Yá burha neille dun gá dile saito mone hoó de ne no hoó de? Kiyá hoó? Ó bazi, morotfua uggwá zadde, zadar maiyafua uggwá burha uggwá gá diyé de, en style iba, ene ful tuille de, en taji dite de asé, 18 bosóijja maiyafua, fise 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 zar. Zaite zaite hoddúr giyé sade biri dórar, cúñçi dahá zar diba, 70 bosóijja buri. Ho bosóijja? Ibare dur besarare gúrai di kiyé? Burhaye, kiyé? Eilla burha gá dile forda óibo né beforda óibo de? Burha gá diya foredde saito mone hoibolla né no hoibolla? Añí uggwá burha tuaile háram óile no fai. Fusár de añí to ful fusár ar burha asé né? Hoó de huzur, ín one hoçé asó, ín one zurot tuaiyó de. Añí bóle zurot tuailá burha. Toi keén goittám? Online ottu mago, online ottu didi burha. Iba saite uno dóilla cúndor de no. 2-3 házar taka fori giyói, un dase fol fori dóilla. Hotá buijjó né? Etolla córiyotor burha gá do, maare findó, córiyotor burha boinore findó, córiyotor burha boure findó, córiyotor burha ziyore findó. Ar noóile bazi ól, e hádis ibá saiyóre, añárar maa boinain ki jahannamot zaibo, náki jonnotot zaibo? Allah añárar maa boinaindóre, añárar ziyaindóre, añárar boinaindóre sóthik buza, sóhi buza buzi, sóthik forda gorí duniyattún zaibolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.